Muy buenas tardes amigos, les saluda Leonardo Pérez de Sonido Disco Móvil Coyoacán. Bueno, en esta ocasión les traemos este medio amplificado de la marca Alto, es el TS408, 2000 watts máximos de potencia, 1000 watts continuos. De eso se trata el siguiente video, espero les guste, nos arrancamos, vamos. Ok amigos, primero que nada vamos a echarle un vistazo a este medio amplificado de la marca Alto. Ahí pueden ver la serie, es la TS408 de 8 pulgadas. Este medio tiene la capacidad de Bluetooth, como ustedes pueden ver ahí. También pueden bajar una aplicación donde pueden controlar la ecualización o el volumen de este medio. Vamos a darle una vueltecita. Ahí está. Lo pueden utilizar como monitor, como main o principal. Y ahora vamos a echarle un vistazo al panel de atrás. Cuenta con dos entradas. Entrada número 1, entrada número 2. Y me gusta mucho estas entradas porque ustedes pueden utilizar un cable XLR o un cable de 1/4. Un ejemplo, este es el cable XLR y lo podemos utilizar. Ahí está. Y a su misma vez podemos utilizar el cable de 1/4. Listo. Por eso es que me gusta mucho ese tipo de entradas. Ok, pasando al siguiente tema. Este es la señal de salida para puentear hacia otro medio. Podemos ver que tiene su botón para seleccionar si es línea, ya sea un teléfono, una tablet, una computadora, o también si vamos a utilizar un micrófono, tenemos que seleccionar donde dice micrófono. Por el momento lo vamos a dejar en línea. Este controla el canal número 1, este controla el canal número 2 y tenemos su perilla rotativa para la ganancia o volumen del canal número 1, asimismo en el canal número 2. Y pasando hacia la siguiente parte, podemos ver que podemos utilizar el Bluetooth, ya sea en el teléfono, tablet o computadora. Y aquí podemos ver que nos dice que para que se sincronice el teléfono hacia la computadora o el teléfono, solo tienen que sostener este botón por 3 segundos y se va a linkear el teléfono. Este de aquí, este botón de aquí, es para que ustedes puedan encadenar otro medio. O sea que si ustedes tienen dos medios altos TS408 o TS410, TS412 o TS415, los pueden linkear o encadenar este medio hacia otro medio sin utilizar el cable físico. Eso les da la opción de L y R en estéreo. Solamente lo pueden hacer con dos bocinas, dos speakers. No pueden linkear o encadenar más de dos bocinas. Ok. Y podemos ver aquí el botón para el subwoofer. Si ustedes lo van a utilizar este medio con un subwoofer, aquí le corta las frecuencias graves. Y de este lado tenemos el botón para seleccionar el ecualizador, ya sea que ustedes lo quieren para en vivo, para DJ, o ustedes pueden hacer su propia ecualización en la aplicación. Aquí también podemos ver que cuenta con un
USB para cargar su teléfono o su tablet o cualquier aparato que utilice USB. Ok, como les había mencionado anteriormente, cuando su teléfono o tablet esté ya sincronizado con la bocina, este botoncito les va a permanecer sólido. Solamente va a parpadear cuando está buscando un dispositivo para sincronizarse. Ok amigos, ahora vamos a ver para qué sirve este botón o cuál es la función de este botón. Bueno, este botón selecciona el subwoofer. Si ustedes van a utilizar este medio con un subwoofer, si lo aprietan una vez, vamos a encenderlo, ahí está, encendido. Donde dice L, eso es para un subwoofer grande. Lo aprietan otra vez y se va a la M, es para un subwoofer mediano. Y la aprietan la S para un subwoofer pequeño. Debido al tamaño o a la selección que ustedes hagan, así va a ser el corte de su frecuencia para que los graves no entren en el medio. Recuerden, para seleccionar el subwoofer, el tamaño del subwoofer, grande, mediano o pequeño. Para eso sirve este botón. Vamos a apagarlo. Ahí está. Solo tienen que sostenerlo para que se apague. Y ahora vamos hacia el siguiente botón donde dice Use. Y podemos ver que dice ecualizador apagado, en vivo, DJ o Custom. Si lo apretamos una vez, eso es para si ustedes tienen un grupo o ustedes van a utilizar un micrófono. Así va a hacer el corte de sus frecuencias en vivo. Eso es para el corte de frecuencia en DJ. Y para sus cortes de frecuencia que ustedes quieran hacerlos, ya que es custom. Para DJ sería esta la selección. Si ustedes van a utilizar micrófono, sería esta la selección para voces. Y si ustedes quieren hacer su propia ecualización, tienen que estar aquí y bajar la aplicación en su teléfono o tablet o computadora. Ok, hago una pequeña prueba usando un micrófono para ver qué tal suena esta bocinita con un micrófono. Lo voy a conectar en el canal número 1 utilizando un cable de 1/4. Ustedes pueden utilizar de 1/4 o XLR. Acerco más la camarita. Ahí está. Y este es el micrófono que voy a estar utilizando, que es el Shure SM58. Y vamos a ver, ya está encendido. Lo tenemos en el canal número 1. Y como les expliqué anteriormente, este botón selecciona línea o micrófono. Como yo estoy utilizando el micrófono, tengo que seleccionar la parte que dice micrófono y voy a empezar a hablar para ver qué onda con esta bocinita. Y ustedes pueden ver que ya me encendió la luz de señal y también aquí podemos ver cuando se limita esta bocina. Por el momento se escucha bastante bien, creo. Tiene demasiado bajo mi voz. Vamos a activar el ecualizador a ver qué onda. Ok, vamos a ponerlo en vivo. 1, 2, 3. Allá está en vivo. Y escucho como que le cortó un poquito los graves, pero todavía tiene mucho grave para mi gusto. Ahora vamos a ver en DJ. En DJ agregó más grave, se escucha más el bajo. Vamos a ver en Custom, no tengo la aplicación y lo vamos a dejar en vivo. Ahí está esta bocinita y ustedes pueden ver que el volumen lo tengo como a 70.
Vamos a subirlo más a ver qué onda. Espero que no haga feedback. 1, 2, 3. Y ya pueden escuchar que está causando feedback. Muevo más la bocina hacia afuera. Ahí está. Y me voy a pasar para la parte de atrás de la bocina, pero pueden escuchar el feedback. Ok, vamos a bajarle volumen a la bocinita. Ahí está. Y se terminó el feedback. Ok amigos, déjenles hago una prueba de sonido para ver qué tal suena esta bocinita Alto TS408 de 8 pulgadas. Solamente voy a estar utilizando el canal número 1 y el ecualizador en modo de DJ. A ver qué tal suena. Nos arrancamos. Vamos. Podemos ver en el panel de atrás que lo tengo en DJ, modo de DJ. Este está apagado, el Bluetooth está apagado. En el canal número 1 tengo la señal y lo tengo en modo de línea. Ahora vamos a subir el volumen. Ahí está la bocinita. Voy a caminar hacia atrás. Ok amigos, ahorita estoy como a 500 pies de la bocinita. La bocinita está más o menos por allá. Me voy a ir acercando. Aquí pueden escucharla un poco más. Aquí se escucha más. Y aquí se escucha más esa bocinita. Aquí estamos como a 300 pies de distancia y pueden apreciar la claridad de esa bocina Alto TS408. Aquí estamos como a 300 pies de distancia y pueden escuchar la claridad de esta bocinita Alto TS408. Vamos a acercarnos más. Aquí estamos como a 50 pies de distancia. Ustedes pudieron ver que la señal estaba a todo lo que da, pero no se estaba clipeando, no estaba llegando a su límite. Me gustaría poner una mezcladora para ver hasta dónde aguanta, hasta dónde se clipea esta bocinita, pero ustedes ven que no se clipeó y la estuve utilizando por unos 10 minutos sin clipearse. A ver, vamos a darle otra jaladita. Que esa bocina está cartoneando. Pues sí amigos, ¿qué tal les pareció la prueba de sonido con esta bocinita de 8 pulgadas de la marca Alto? Es la TS408. Espero les haya gustado y ya escucharon que tiene demasiada claridad, pero también escucharon que se cartoneó. La utilicé en modo de DJ, le di todo su volumen, no se clipeó esta bocina, pero sí empezó a cartonear debido a que el modo de DJ aumenta los graves y esta bocinita no es buena para los graves.
Espero que les haya gustado este video. No olviden dejar su comentario, darle me gusta, suscribirse y ver mis otros videos. Leonardo Pérez, Sonido Disco Móvil Coyoacán. ¡Vamos!